Chwng tini chini je Asrambari twi, je Asrambari, Bon Bazar, je Gumsing twi, chwng khobor manwi tongo je daily daily no je Bangladesh ni Bangladeshi rok phai tongo. Hwnkhe chwng tini SP bai malaikha, hwnkhe tei additional SP bai malaikha, tabuk SDP bai malaikha, malaiwi chwng mono demand ba letter khaikha, rikha borok. 80% complete. Chini o je Gumsing twi, Asrambari twi, Bon Bazar twi, je fensi tongmani, je tarok tongmani, bidabil, o tarok tongmani, o tarok bo motamuti fensi je tongmani, aborok turu turu hamya wngwi tongkha. Hwnkhe aborokno kaham khaina wngthun, tei je main main border area o CCTV rina wngthun, tei plus borokno drone rok bai check khai nainani, abo hai khe chwng tini kok salaikha. Borok sao chwng je samani borok khlainai hinwi. Hwnkhe chwng khwna chwng chini je Khasia Mongolo chini BSF ni je DG bai, bo bai chwng malainai, malai chwng teibo kaham khe kok sanai. Karon tamo hinkhe border ni daitw ba responsibility hinkhe to BSF rok thani. Hwnkhe BSF rok tong tongwi bahai khe je Gumsing twi, Bon Bazar twi, Bidabil twi, Asrambari twi je Bangladesh ni borok, Bangladeshi rok phai tong, abono chwng khwna borok bai kok salainai. Hwnkhe je chini Asrambari o je SPU camp tongmani, o SPU camp no bo teibo strength ma khainai, a jaga teibo, a jaga borok mane police ma barinai. Karon hwnkhe aro je dui tin jona je SPU tongmani, o je broker rok, je Bangladesh ni borok twi phainai rok, borok aborokno sak nangya, mokol nangya. Hwnkhe chwng a jaga ni SPU camp ni, o camp o tongnai rok borok bai kok saka, borok bo sao chwng oro borok kwrwi, borok kom, officer bo kwrwi, chwng saiman tong phano kunu khlai maya, abo hai kok silcha kha, o kok no tini chwng SP no sai khwna rikha, hwnkhe SP sao abo chwng nainai hinwi kaham khe no. Hwnkhe naidi mo je Bangladesh ni Bangladeshi rok phai tongmani, abo sudu Bangladesh ni wansa rok simi phai tongo, abo haiya. Jesa phano wngthun, chini Debbarma phano wngthun, Chakma phano wngthun, Tripura phano wngthun, Mog phano wngthun, je phano phai tongnai, Bangladesh ni phainai mane Bangladesh ni phainai no, borokno chwng ma kasunai. Tamo bagwi ma kasunai khe karon khe chwng je Tripura rajyo ni je borok rok se ekdom e jaga ni ekdom real citizen Tripura ni je chwng se chini chakri ni khetre chwng somosya wngwi tongo, chakri thik moto maya wngwi tongo, chathai thik moto maya wngwi tongo, jaga kaham tongthai maya wngwi tongo, twi ma nungya wngwi tongo. Amo hai khe jodi teibo Bangladesh ni phaiwi burung burung hakai chini Tripura ni teibo somosya wngnai. Aboni bagwino chwng mo jotono palkhe ma kasunai. Tini ang Asrambari ni wngwi ang tini khorang tisaka. Asrambari bade bo, Khowai bade bo, kwbangma jaga twi Bangladesh ni Bangladeshi rok habwi tongo. Norok bo jani jani area o khorang tisawi a jaga ni DM, SP, BSF ni border security force ni officer rok bai malaiwi border no teibo strong khlaiwi je wngkorokno a jaga kaham khe CC camera riwi, drone riwi, erpore naga aswk riwi, abo hai khe chwng aborokno ma kasunai. Karon tamo hinkhe as a Tripura ni citizen wngwi chwng chini Tripura no narwknani banchi riwi, rokha khaiwi Bangladesh rokni yakni chini jotoni no responsibility tongo. Aboni bagwi ang abono appeal khaio, norok to jani jani je area ni borok yango romdi nini tamo hinani, Julaibari phasing rogo, ayang rogo, yango Sabroom rogo, borok bo border share khaio. Bono yang twi bo habwi tongo. Hwnkhe borok bo amo hai khe no, mo hai khe strong message na, step nadi, step nawi chwng kintu law and order no yago naiya. Bangladesh ni phainai Bangladesh no chwng bu tok hai kunu ya. Chwng bongno romwi ma rinai, romwi tise bongno kiphilwi ma rohornai. Abo hai ma khlainai. Hwnkhe ang abono appeal khainai, Bangladesh ni phainai borokno chwng jeska bo ma kasunai. Jodi kasuya hwnkhe chini tongthai teibo kesep wng thanai, chini jaga pai thanai, chakri nokri khetre sujog subida komi thanai, Tripura rajyo ek rastro hwnkhe bo jaga thangsogwi no chwng uansugwi phano manglak. Aboni bagwi no je mansak joto pare mo je Bangladesh ni phainai Bangladeshi rokno chwng ma kasulainai. Hambai. Yango chini Ramchandra Ghat je area, Bogabil, ayang twibo phai tongo. Hwnkhe ayang rokni fensi rok bo onek weak wng thangbai kha, onek hamya wng thangbai kha. Hwnkhe ayang ni fensi rokno bo Belsora, aboni fensi rokno bo kaham khainai wngthun. Hwnkhe ah jaga bo tei border force tei bari rwnani nangnai. Hwnkhe abo hai kheno je ayang ni borok rokno bo ang appeal khainai, jodi internal source twi norok amtwk hai je broker, je Bangladesh ni Bangladeshi tu phainai rokno nong thani jodi knowledge tong hakai, borokno boni data collect khaiwi SP no tei DM no borokno submit khlaina wngthun. Tamo bagwi hwnkhe je broker rok rang kisa misa ni bagwi, a je broker rok chini samya mote internal source twi a jaga sudu je chini Tiprasa bo, non Tiprasa bo jotono involve tongo hai se. Rang 10,000, 15,000 ni bagwi Bangladesh ni borok naharwi India dai tongo. Amo hai rokno chwng stop ma khlainai. Jodi nongni area ni bisingo amo hai jodi broker nongni knowledge o tong hakai, o knowledge o broker rokni boni data collect khaiwi chini Khowai SP, DM bong thani submit khai rwna wngthun, borok law and order twi aini bisingtwi tamo samung khlaiman borok khlai.